Ҩышықәса иалагӡан еиуеиԥшым акатегориақәа ирыҵаркуа атәанчаҩцәа ахәҭа-хәҭала ртәанчахәы шьҭыхын, иааидкылан уахәаԥшуазар, 633 миллион мааҭ инареиҳаны аԥара уи иазоужьын. Атәанчахәытә фонд аиҳабы Денис Гәлариа иҳәоит, сынтәатәи ашықәс иалагӡан еиуеиԥшым акатегориақәа рыла ҩынтә атәанчаҩцәа рԥара ишацҵаз. Урыстәылатәи атәанчахәы змауа атәанчаҩцәа рхыԥхьаӡара 15 нызқь ыҟоуп, дара иахьа ироуеит 5 нызқь мааҭ аԥара. Сынтәа аԥхыназ уи шьҭыхын. Сынтәа ииуль амза инаркны адоплата ҳзышьҭоу аурыс тәанчахәы змауа ртәы ацҵара абас иҳалшеит, убас иҳалшеит, нас, есышықәса атәанчахә фонд алшарақәа шыҟоу ала, нас, иацҵо уажә сынтәа ииуль мза инаркны 1000-1000 мааҭ ацҳҵеит. Уи иаҵанакуеит 15 нызқьҩык инареиҳаны ҳауаажәлар. Убри иааидкыланы иуҳәозар, 5000 мааҭ аԥара, нас, по возрасту ҳзышьҭоу, убарҭ рҟынтә иҳалагоит ашәахтәқәа, нас уа иаҵанакуеит инвалиды детства роума, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи агруппа, 6000 роума, убарҭ излаҳалшо ала 1000-1000 мааҭ иацҳҵеит. Иҳәатәуп, Аԥсны Ахада идҵа инақәыршәаны ишалыршо Аԥсны Афырхаҵа ҳәа аҳаҭыртә хьӡы зыхҵо Леон иорден, Агәымшәаразы амедал занашьоуи ртәанчахәы 2000 мааҭ аԥара ацҵара. Жьҭаарамза инаркны урҭ аԥарақәа аԥҵарамзазы иахыԥхьаӡалахоит. Денис Гәлариа иҳәоит, иахьынӡалшо ала атәанчахәы ацҵара ишаҿу. Иахьа 14 категориа ирыҵаркуа атәанчаҩцәа рԥара шьҭыхын, џьара-џьара 2000, даҽаџьара 1000 мааҭ. Август 17 рзыҳәан, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иқәиргоит азҵаара, абри атәанчацәа роума, ҳаветеранцәа роума, атәанчахә фонд иалшо иҵегьы иаагәаҭаны ацҵара азыҳәан. Нас аилацәажәарақәагьы ҟаҳҵеит, ҳалахәаԥшын, иаҳԥхьаӡеит, иҳалшо ала, октиабр 1 инаркны аибашьра акатегориақәа ҳзышьҭоу, 14 категориа, уи иаҵанакуеит 8000-ҩык рҟынӡа ҳауаажәлар. Уигьы атәанчахә фонд алшарақәа рылоуп, 124 миллион, абри хазы, урысшәа уҳәозар, дополнительная потребность ҳзышьҭоу, убас инацҵаны иаҳшьҭып ҳәа ҳгәы иҭоуп. Уи адагьы, ишыжәдыруа еиԥш, сынтәа август мза инаркны иҵегьы акатегориақәа, егьи 41, 45 шықәсқәа ртәы акатегориақәа урҭгьы ртәы иацҳҵеит. Ҳа ҳаибашьра дара еиқәшәаратәы, нас Афганистан иалахәқәаз роума, Чернобыль ахҭысқәа ирылахәқәаз роума, урҭ аӡәгьы нас, урҭ ртәы иацҳҵеит, 2000 инаркны 3000 ахацлақәазгьы ыҟоуп, убас нас еиқәҳаршәеит. Хаҭалатәи атәанчахәы зауаз иҟан 12 нызқь мааҭ, иҟалоит 13 нызқь. Зыԥсҭазаара иалҵыз хаҭалатәи атәанчахәы зауаз рҭаацәара ироуан 12 нызқь мааҭ, ироулоит 13 нызқь мааҭ. Иҭахаз аветеранцәа рҭаацәареи, зыԥсҭазаара иалҵыз аинвалидцәа, арезервистцәеи рҭаацәарақәеи 1000-1000 мааҭ аԥара рзацлеит. Иааидкыланы Аԥсны аҩныҵҟа иҟоуп 50 нызқь атәанчаҩцәа, дара зегьы аамҭа-аамҭала рԥара иацлоит. Атәанчаратә фонд ашьақәыргылара анырра анаҭоит иаланагало шәахтәқәа. Уи иабзоуроуп аус зуа атәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара. Иахьатәи аамҭазы астатистика излаҳәо ала иҟоуп 140 нызқьҩык, аха урҭ рахьтә официалла шәахтә зшәу 40 нызқьҩык роуп. Убарҭ ашәахтәқәа рыла ауп афонд шышьақәгылоу. Аԥсны атәанчахәытә фонд аиҳабы Денис Гәлариа иҳәоит, есышықәса рфонд иаланагало аԥара шеизҳауа, аха иааидкылан атәанчаҩцәа зегьы ртәанчахәы ацҵаразы уи алшара рнаҭом. Атәанчахәытә фонд аиҳабы иҳәоит, аус зуа ауааԥсыра зегьы имӡакәа ашәахтәқәа ршәалар, алшара шроуа атәанчахәы ашьҭыхразы. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.